Dilansir dari Gelora.co, Madura dibabat, Prabowo Sandi janji potong leher Lanyala ditagih. Anggota DPR fraksi Gerindra asal Madura, Nizar Zahro, mengingatkan janji yang dilontarkan jurekam Nas TKN Jokowi Ma'ruf, Lanyala Mataliti. Dalam janji itu, Lanyala sesumbar jika di Madura pasangan 01 kalah oleh Prabowo Sandi, maka dia akan memotong lehernya. Nizar menuraikan, berdasarkan rekapitulasi pertanggal 21 April di Madura, pasangan Prabowo Sandi berhasil membabat habis suara. Karenanya jubir BPN Prabowo Sandi itu menagih janji Lanyala untuk menunaikan janji. Hasil sementara perolehan real count dari 3 kabupaten dari 4 kabupaten di Madura menunjukkan pasangan Prabowo Sandi menang. Kata Nizar dalam keterangannya di Jakarta Minggu 21 April, dibeberkan Nizar, data real count sementara menyebutkan bahwa 3 kabupaten berhasil dimenangkan oleh pasangan Prabowo Sandi. Di antaranya Kabupaten Sumenep 63%, Kabupaten Sampang 72% dan Kabupaten Pamekasan 84%. Secara keseluruhan, pasangan Jokowi Ma'ruf memperoleh suara sekitar 25% dan pasangan Prabowo Sandi memperoleh suara 75%. Hasil sementara 3 kabupaten di Madura merupakan basis Prabowo Sandi. Karena itu atas dasar janji dan sumpah seorang Lanyala, maka saya atas nama masyarakat Madura menagih janji. Pungkasnya.